Thaina mamangaida leibak amada ningthau ama palammi mahaki amata poksabi masak matauda sangkhonbi masanupi ama lei mahaki maming mala kawi adubu amata poksabi ningthau masanupi maladu layong khangdaba laina amana maram oiraga matam pumnamakta phamsenaraga phamungda adum lei ningthaudu mahaki masanupi gidamak khaluba matamda mathwai aduki matik wajarammi maramaduna mahakna leibaktuda leiriba afauba ana layeng haiba akhang ahi kayamarum loinamak kauraga masanupi gi anabasi phanabagi-damak yenghalli adubu ningthau masanupi du gi anabadu karamba makhalgi lainano haibadu kana amatana khangba ngamlamde asumna ningthaudu wana mahaki masanupi adugi-damak kari tawgadagi haina khanpham khangda leiringai matamsida muni amakhak ningthaugi konungda laklammi muni aduna ningthauda asumna hai iningthau nahaki nasanupina nariba layong khangdaba lainasi phanabagi-damak upai amakhakti lei maphamsidagi singlon ahumkhak lalaga leiriba tenjing hariba singduda ifut amakhak leibani hariba ifuttugi singdu nasanupida pithaklabadi lainasi mitkup amagi manungda soidanamak phanba ngamni adubu hariba ifuttugi singdu thamoi sengba misaktana purakpadi ngamni o pambai ama tauraga aihakna ifuttugi singdu lorunaba soidanamak hotnagani aihakki ningthau khubamsi thadoklabasu aihak isanupigi thawaidi kandaba yate asumna ningthau aduna leibak pungjau thillaga praja miyamda hariba ifut adudagi ising loruba ngamba miyoida mana mathum sauna pigani haina paujel sandokhi hariba ningthaugi paujelsi leibaktugi mafam sinba thungna asum sandorakpa matamda leibaktugi sidaida leiba ahal oiraba laumi amagi mayumdasu yorakhi laumi dugi masanupa ani lei masanupa ahal thobadi matam pumnamakta masa matomta mayamdagi mahakna hena phai haina khanjaba midani mahakti yumgi thabak suba lowda thabak chatpa amatta yawba leite amaromda manau nupa ningthemdi pangtak sudak tauba thabak kanna sujaba misakni masida sunatana mahakti mathamoisu aduki matik senge megi matengsu yamna pangalli mahaki asigomba mabukjal sengjaba thaujal haiba pangtak sudak tauba matauchida nepum khudingmakna mangondagi khudongchaba kayamarum launaramme ahal oiraba laumi mapa aduna masanupa atomba adugidamak aduki matik wajaramme leibaktugi ningthongna layong khangdana nariba masanupidugi anabadu phananaba hariba ifutki singdu lawba ngamba misakta mana sauna pigani haibagi pausi taruba matamda mabukchal sengdaba masanupa ahal thobadu mapagi manakta laklaga asumna haire ipaibungo aihakna hariba ifutugi singdu phangnanaba thiroge aduga ningthau masanupigi anabadu aihakna kokhanjage taibang pansida aingondagi hena hai singbami kanamata leite aduna ningthauna hariba ifutki singdu ainatana kanamatana lauruba ngamloi ibungo phare phare nahakna ifutki singdu phangnaba thige haina khalabani na honaraga yengloro asumna masanupa ahaldu makhoigi lobukta thariba sem pambi sing adudagi khongsat adugidamak phajaraba ahauba sem khara heklaga tenjing hariba sing adugidamak khongsanba hauraklammi asumna sum lakpana mahak umang amakhak phauraga lakpa matamda yamna ahal oiraba sakniba nupa amakhak lambi mayai aduda lairamba thengnare sakniba ahalduna thaubada hairakhe isagumlaba sanbiduna ipada nahaki chana thaknabaga yaurabadi khajikta piramhuba ai chada thakdaba numit masing yame ipasi chada thakdabana sigadore adubu thoibadi saknibadugi mateng pangbibadi lairadana saknibadugi segai tukaiba phijet chakcha amadi mahaki mawong matau aduda yamna hainadaba ulamme aduga mahakna matomta khanjai aina parakliba semsidi aihakna chanabane karigi aina saknibasida pithokadoribano asumna ngaihak khalabagi matungda thoibana amuk khumme hey sakniba ahal aigi lambi thatkano chathokro nangonda pijanaba karisu yaude leita chalu ai leibak sigi ningthau machanupi kannaba tenjing hariba singduda
ꯏꯐꯨꯠꯀꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ. ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯁꯤ ꯊꯤꯟꯊꯍꯜꯂꯦ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕ ꯑꯍꯜꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯔꯒ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯄꯤꯔꯝꯗ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯈꯣꯡꯆꯠꯇꯨ ꯆꯠꯂꯤ. ꯆꯥꯛꯅꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ. ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯏꯐꯨꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯂꯧꯔꯨꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ. ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯐꯨꯠꯇꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ. ꯏꯐꯨꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯔꯥꯎꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯡꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯐꯨꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯈꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯗ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯅ ꯁꯣꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯥꯟꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯈꯤ. ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯏꯐꯨꯠꯀꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯗꯔꯕꯥꯔꯗ ꯆꯪꯂꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯦ. ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯗꯔꯕꯥꯔꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯒꯠꯆꯩ. ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯇꯦꯟꯖꯤꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯏꯐꯨꯠꯀꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯈꯔ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯦ. ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯀꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯩ. ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯔꯥ? ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯥꯇ꯭ꯔꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯎ ꯌꯦꯡꯁꯤ. ꯄꯥꯇ꯭ꯔꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯝꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯈꯤ. ꯍꯪꯉꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯀꯣꯏꯆꯣꯡ ꯆꯣꯡꯂꯝꯃꯤ. ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯅꯩ. ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯃꯩ ꯍꯧꯅ ꯁꯥꯎꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ. ꯀꯅꯥ ꯂꯩ? ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯄꯪꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ. ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯩꯔꯝ ꯅꯥꯏꯅ ꯐꯨꯊꯧꯍꯦ. ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯧꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯐꯨꯊꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯁꯦꯛ ꯁꯦꯛꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯄꯥꯗ ꯇꯝꯃꯤ. ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯏꯐꯨꯠꯇꯨ ꯊꯦꯡꯅꯩ. ꯏꯐꯨꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯄꯥꯇ꯭ꯔꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯄꯥꯇ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯈꯨꯝꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯈꯤ. ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯐꯨꯔꯒ ꯊꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅꯤ. ꯑꯣ, ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯐꯨꯔꯒ ꯈꯛꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯕꯅꯤ. ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ. ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯀꯟꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯏꯐꯨꯠꯀꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯆꯔꯨꯒꯦ. ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯊꯧꯕꯅ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯦꯝꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ. ꯅꯍꯥꯛꯀꯨꯝꯕ ꯑꯄꯪꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯔꯨꯕ ꯊꯕꯛꯄꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ? ꯍꯩ ꯁꯤꯡꯂꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯐꯥꯎꯕꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝꯅꯣꯅꯦ? ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯄꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯆꯨꯝꯃꯤ, ꯅꯌꯥꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯦ ꯆꯨꯝꯃꯤ. ꯏꯆꯥ ꯇꯣꯝꯕ, ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯎꯕꯅꯤ, ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯖꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯕꯗ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡꯈꯤꯕ ꯌꯥꯏ. ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥꯗꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯗꯣ. ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯐꯨꯠꯀꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯧꯔꯨꯅꯕ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯈꯜꯂꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ. ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯏꯔꯥꯏꯕꯛ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯖꯔꯨꯒꯦ. ꯏꯄꯥꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯠꯂꯨꯅꯕꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕꯗꯨ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨ. ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯟꯕꯒꯤ ꯑꯆꯦꯠꯄ ꯊꯥꯖꯕꯗꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯟꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯌꯥꯕꯤꯔꯦ. ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒ ꯁꯦꯝ ꯈꯔ ꯍꯦꯛꯂꯒ ꯏꯐꯨꯠꯇꯨ ꯊꯤꯕ ꯈꯣꯡꯁꯥꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯕꯅ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ. ꯃꯗꯨꯗ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ. ꯏꯆꯥꯒꯨꯝꯂꯕ, ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕꯒ ꯌꯥꯎꯔꯕꯗꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯨꯕ. ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ. ꯏꯄꯥꯗꯤ ꯆꯥꯗꯕꯅ ꯁꯤꯒꯗꯧꯔꯦ. ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯥꯎꯖꯔꯛꯄ ꯁꯦꯝ ꯈꯔꯗꯨ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕꯗꯨꯗ ꯄꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯏꯄꯥꯒꯨꯝꯂꯕ ꯑꯍꯜ, ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯥꯎꯖꯔꯛꯄ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯦꯝ ꯈꯔꯁꯤꯅꯤ.
Nahakna karisu khanbidrabadi aina pijariba sem khara silobiraga aram khorang kharadang orabasu kokpa ngambra yangbiyo. Oh, isanupa, nahaksi kayada thaujal haikraba misakno. Isahabu kadayda chatlibano, umang phawraga lakpadi. Aihak tenjing hariba singduda leiriba iputugi isingdu lawba lakjabani. Oh, thamoy sengba misak amanadi hariba laina khudingmak phanba ngamba iputki isingdu irai laina lawruba ngamni. Isanupa, hariba iputki isingdu soidanamak phangba ngamba oijaro. Ipana bor pirabani. Ningthem masigi matungda ahaldubu thagatlamlaga iputu thibagi khongchattu makha amuk tarammi. Asumna asum lakpa matamda hariba iputu thengnare. Mahakna patra amada iputki isingdu khara soklaga ningthaugi konungtana lakhi. Adubu mahakna ningthaugi konunggi thongjindu yauba matamda thongakpa aniduna mahakpu konunggi manungda sangbadu yahallamde. Maduda mahakna thongakpa singaduda haijay. Ay iningthaubu unaba pame. Ayna ningthau machanupina naraga leiriba anabadu phahanba ngamba isingdu soklaga purakle. Matamduda thongakpa anidudi mahakna hariba wadu taruba matamda aduki matik ngaklammi. Makhoina noklaga hairakhe. Hai, mamangda nupa amasu mafamsida ningthau machanupibu layengnabani haidana patra amada ising khara puraga laklambani. Adubu mahakna purakliba patra adudagi masing thingamdraba hangoi kayamarum songthoraklaga konunggi miyamsi kaiduna hek chenakibani. Mahaktu ningthauna phuraga warakhrabani ko. Nahaksu magumna chap manana tawge khalibra. Nahak awaphamda tadringaida yumda halawra ko. Aduna nahaki afaba oigani. Angambasa asengbani aina haijaribase. Ayakna puraklibase tenjing hariba singduda leiba laina khudingmak phanba ngamba ifutudagi purakpa isingdune. Sanbiduna ayhakpu ningthaugi manakta amukta sangba yahanbiyo. Thongakpa ani adunadi nupasi soidanamak ningthau manaina phukragani haina khalammi. Adubu nupa aduna thamoy sengna haijabaduda mahakpu ningthaugi manakta sangba yahalle. Ningthem thinthaba tawda ningthaugi konungda sanglakhi. Aduga ningthaugi mamangda lepnaga mahakna purakliba patradugi makhumdo hangdoklaga isingdu ningthauda yanghalle. Isingdu tanik nik lawe. Tasengna laina pumnamak loinamak kokhanba ngamni haibadu ngamda ngamgadawba mali. Ningthau thinthaba tawda nupa machadu machanupina phamsenaraga leiriba kaduda pusinkhi. Ningthemna ningthaugi machanupi malabu ahanba ubamaktada mahaki phajabaduna mahak pumsum hek sumatkhi. Mahakna purakliba iputki isingdu yamna tapna ningthau machanupigi mayada inbiraga pithaklammi. Angakpagi matawni isingdu thatlurabagi matungda tapna mahaki haksangi unsagi masudusu mangal naina ningthijarakhi. Mahaki maithonggi taiphet taba masu adusu tapna mangkhi. Haujikti ningthau machanupidugi anabadu mapung phana phare. Asumna machanupiduna mapung phana pharaklabada ningthau amadi ningthem haraubagi ngamkhai leikhide. Mala mahaki punsi kanbiriba nupasi mahaki mamangda lepliba sung phiral charaba masak matau phajaraba nupasini haibasi khangle. Ningthembu ubamaktada malasu apam nungsi phaurammi. Matungda machanupigi anabadu pharabaduda ningthauna nupadubu manapiraga ikai khumnaba pamlammi. Aduna ningthauna ningthemda haire. Thaujal hairaba isanupa, nahaki matengna aigi isanupigi anabasi phaba ngamleto. Nahakpu kari lamdagi lakpano, haujik kari di hotnare. Iningthau, aihak laibaksigi arapasidayda leijabani. Aihak labukta siam tharaga aihaki ipaga iyambaga leijabani. Oh, phare, nahakna aigi isanupibu kanbire. Ningthau aihaksu pele. Haujikti hairo, nahakna kari mana lawba pamli. Ningthem mitkup kharadi kari mana oina loksigi haina khalli. Adubu mahak sapsana si pami haibadudi haiba ngamlamde. Mahaki ningsing mangsingnaba matawdu ningthauna khanglabada mahaki aningba apambadu hairiba phawbadi ningthaugi konungda leinanaba hairammi. Asumna mahak ningthaugi konungda numit kharanidi leire. Nungthilgi matamda ningthem amadi mala punna leiraga toina wari saraga leirammi. Asumna lerakpana
ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯆꯪꯈꯣꯜꯂꯕꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯁꯨꯝ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯂꯥꯁꯨ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯖꯕ ꯃꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯕ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯕꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯇꯤꯟꯅꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯄꯥꯝꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯅꯥꯗꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯪꯒꯠꯆꯔꯒꯦ." "ꯑꯣ, ꯐꯔꯦ, ꯍꯥꯏꯔꯣ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣ." "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯃꯂꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯩ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ." "ꯀꯔꯤ? ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕ?" "ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯥꯂꯥ, ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯒ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯄꯥꯝꯂꯕ꯭ꯔꯥ?" "ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯩ꯫ ꯑꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯄꯥꯝꯖꯩ." ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯉꯛꯄ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯅꯥ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯂꯧꯃꯤꯁꯤꯗ ꯊꯥꯖꯕꯁꯤ ꯁꯨꯛꯄꯥꯝ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯤ ꯊꯤꯡꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯐꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯐꯔꯦ, ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯨ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯊꯥꯖꯕꯗꯣ ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜꯄꯣꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯈꯛ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯍꯣꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯍꯤꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯀꯪꯐꯥꯜꯗꯁꯨ ꯍꯣꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯍꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯥꯔꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯥꯖꯒꯅꯤ." ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯪꯐꯥꯜꯗꯕꯨ ꯍꯤꯅ ꯍꯣꯟꯕ ꯌꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯗꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗꯕ, ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ." "ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ, ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯄꯥꯃꯆꯥ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯤꯗꯨ ꯁꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯊꯥꯖꯔꯣꯏꯀꯣ, ꯃꯁꯤ ꯈꯪꯖꯤꯜꯂꯨ." ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯃꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯦ꯫ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯋꯥꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯤꯗꯨ ꯁꯥꯔꯒ ꯄꯨꯖꯔꯛꯀꯅꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯂꯥꯕꯨ ꯀꯥꯏꯅ ꯕꯤꯗꯥꯏ ꯄꯤꯔꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯝꯖꯩ꯫ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯊꯧꯕꯅ ꯊꯣꯡ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯂꯣꯠꯂꯒ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯕꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯄ, ꯀꯔꯥꯝ ꯆꯥꯎꯕ, ꯀꯂꯛ ꯀꯟꯖꯥꯎꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯐꯥꯔꯒ ꯊꯝꯅꯅꯕ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨ ꯇꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯔꯨꯕ ꯀꯣꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯀꯣꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯥꯡꯗꯅꯕ ꯑꯄꯥꯕ ꯅꯥꯄꯤ ꯆꯥꯏꯔꯒ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯍꯤꯗꯨ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯎꯃꯪꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯣꯝꯗꯨꯗ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯌꯥꯝꯕꯅ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯏꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯤꯗꯨ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯀꯣꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒꯅꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯧꯕ ꯎꯃꯪꯗꯨꯗꯒꯤ ꯎ ꯈꯔ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯍꯤꯗꯨ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯕꯛꯇꯨꯗ ꯀꯟꯅ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯎꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯊꯧꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯍꯤꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨꯁꯨ ꯍꯤꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯣꯡꯍꯜꯂꯨꯕ." ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯧꯕꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯣꯇꯥꯏ ꯁꯨꯗꯥꯏꯅꯕ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯍꯤꯁꯤꯗ ꯇꯣꯡꯍꯜꯂꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯤꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯃꯣꯠꯍꯜꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯍꯦ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕ ꯑꯍꯜ, ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯍꯤꯁꯤꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯕꯅ ꯇꯣꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯇꯣꯡꯒꯗꯕ ꯍꯤꯅꯤ, ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯜꯂꯤ, ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣꯀꯣ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯧꯕꯅ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯂꯒ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤ꯫
aduga mahakna chatkiba matamda murum soli. Asigumba mapuksel sengdaba miyoi amana kaidongnungda kangphalda honba yaba hi saba ngamba haunadi haina soli. Masigi matungda thauba mahakna saba hi du loisilakle. Mahak aduki matik nungairammi. Mahakna hiduda kakatlaga kangphalduda honaba hotnei. Adubu mahakna hiduda hek kakatluba matamda hidugi makha thangba saruktu teklaklammi. Asumna hidugi makha thangba saruktu loina tekhabaduda hi si amuk hanna sararoi haina mahak khalle. Asomdana kamdauri kom manungda lehoriba manaw nupadu yamna wana kanna hotnabadagi komdudagi kakhatlakhi. Mahaksu hi sanabagidamag umangduda amok changlakhi. Asumna mahaksu umangdagi u khara yalabagi matungda hidu saba amuk haurammi. Tanjaduda chakniba nupadusu amuk mahakki manakta laklaga mamang matawgumna amuk hairakhi. Naha oiriba nupamasa, nahakna sariba hi si asukki matik phajare. Aihakpusu hi sida amukta tonghalluba. Ipagumlaba ahal, soidanamak tonghanjage. Aina kangphalda honba yaba hi amakak sarambane. Nahakna tongge hairabanina hi si saba loiba phawgadang ngaibiyo. Aina hi si hek saba loibaga aikhoini punna hi si honba yabra haibadu changyeng tominarsi. Sanupa thagatsari nahakse tasengna thamoi sengba amane. Nahakkumba thamoi sengba amana kangphalda honba yaba hi soidanamak saba ngamne. Phare nupamasa ayaksu nahakna sariba hi du sabada mateng pangbige. Asumna chaknibadugi matengna ningthemna hi du yamna thuna saba ngamle. Ningthem amadi ahal oiraba chakniba nupa adu hi du da punna kakhatlaga changyeng toramme. Angakpani hi du kangphaldasu isingda honba yaba adugumna yamna yangna holaga chelamme. Ningthemna hi du mai pakna saba ngambadu da aduki matik harauzai. Hi du sabada mateng pangbirakpagidamak ahal oiraba chakniba adubusu thagatpa phongdoklamme. Adudagidi ahal oiraba nupaduna ningthiamda kaina bidai piramlabagi matungda mahak adumak chatkhiramme. Ningthau amadi ningthau machanupi mala higi paudu tarabada makhoi konunggi thonggi wangmada loinamak thoraklamme. Ningthaudu kangphalda honba yaba hi si nupasina saraga porakpaduda aduki matik ngaklamme. Ningthauna khalambadi asigumba hi si kaidongnungda kanagumba amatana saba ngamloi haina khalubani. Aduba haujikti nupasina hairiba hi si mai pakna saba ngamle. Masidagi ningthauna khalle nupasi yamna haisingba wakhal loksing leiba misak amakhakni haina khalle. Mahaki machanupi si thajabada khwaidagi matik chaba nupadi mahaktana oigani haina ningthauna khalamme. Asumna ningthauna nupa aduda mahaki machanupi du awong awon chama na khujing oiraga laibak miyam tillaga yamna chauna luhongbagi thauramdu pangthoklamme. Asomdana mayambaduna mahakna manaw nupada tawkiba aranba mayamdu masana loinamak khangjarakhi. Mahakna manaw nupagi manakta laklaga mahakna soikiba lankhiba mayamdu ngakpinaba haijaramme. Aduga amuk wasaklamme. Madudi numitsidagi hauna lawbukta thabak suba chatlaga thabak kanna suraga afaba miyoi amakak soidana oigani haina wasaklamme. Manaw nupa adunasu mayambabu ngakpikhi. Kona thangda ningthem amadi mala mapa ningthaugi khubamdu phangjaramme. Masigi matungda ningthemna ningthau oiraga malana maharani oiraga mapa lawmi amadi mayambaga loinana matam sangna nunga yaifana pankhi. Leibaktugi prajasingsu thamoi sengjaba ningthau amagi makhada santi leina awat apa leita chahonga hongna nungaina pankhi.